Ciao. Chi è? Giorno 31, ore 19, sera. Spero fare numerosa grazie a te. Ciao. Ciao, di nuovo. Questa aperta.